Paithak khe mano ta. Hello, hello. Dibor kaham jotono no. Live o je tongnai rok chat khaibai di. Hello, like done, babu. Hambai pi nono like rimani bagwi tei live o phaimani bagwi. Kaham de tong sagari pi. Nwng le kaham no pi taksa jorok tei. Dibor ni mairok da chakha pi. Sele o hwnkhe ba live rogo phaima tong sio. Class rogo wngya hwnkhe ba, join ni live bro. Thank you bro. Dibor kaham jotono no je live o phainai rokno tei lamsogo norokno bwkha kaham bai. Oh, tamo isa khacha pi dibor ni je live o tongnai rok chat khai di, tei like ri di kisa, tak bai duita like siko. Hwnkhe je live o, je live nai tongnai rok kisa like ri rijak rita. Oi, nwng tamo bura thangkha sa. Yang khosai rok, chandri rok kwbang kwbang tong hwnkhe ba bura hai nung sinai bili. Ranai tei koyek din rok pore ranai. Aphuru khe pura clean khe sisinai. Norok kisa keje keje swngjak tong khna ang room bisingo bwla chini practical room o hwnkhe tei borok bo tongbai hwnkha hwnkhe ba. Borok bo jaina kok rok sai tonglai aboni bagwi kisa kes kes wngwi phano mano norok background o. Dara nwng boro ITI khai. Mwnai ang hwnkhe Telamura ni Hawaibari aro ang ITI khalai, mane ITI poriwi tongo ta. Mobile kwlai thang siro. Bro. Sab sabo dibor ni mairok chabaikha, tei tam tam muirok mai chabaikha. Sabaigra di kisa, guys. Norok bai to miya o mwswkni time rogo no malaikha, tei tini bo teisa malai phiyokha norok bai live o. Tamo dol ang le chwla naithok hwnkhe ba, agi le chwla naithok hwnkhe ba, tabuk le bura hai wngjak hwnkhe ba. Agi le sikla hwnkhe ba hai da, tak le sikla liya hwnkhe ba. Tamo Afan S Dona, tam language bo jan swikha bo, bini amo buji si maliya. Bhaiya, aap bahut acche hai. Thank you, bro. Tam sir, good watching. Tam jani swikha bo, kun buji si maliya. Oino chwrai ni borok bo ani live o tongmani amoni bagwi kwbangma alada alada language rok borok chat khai tongkha. Bo tani kok rok buji phano maya wng tongkha na kok rok. Sab sab diboni mairok chabaikha tei tam tam muirok bai mai chabaikha sabaikha de guys. Oi dara sade mwnai Saslang, Saslang Debbarma Vlogs. Sade mwnai sade. Bahai tong bro? Brother Salpirkha kaham no tongo bro, nwng se bahai, nwng bai malai rok balok kha. Tei ek loge khai vlog rok khlai malai liya, agi hwnkhe to kusu thangjago sema rok hwnkhe. Sagra de bahai tong nwng si nono nukya rok balok kha. Norok clear no nuk tongna bwle, aini kisa achom achom net slow rok wngwi tongo do ang. Wngkha naharjak hwnkhe wifi bai connect khlai wngwi tongmani. Salpirkha boro bike accident wngjak. Hai boro accident tongsa norok ang miya college ni thangphuru kaham kwrwng no kaithamo nuk bwlasa yang Telamura di phaimani. Bo jaga accident wngbo bro ma kun rok da wngkhe. Aphuru no wngo o bahai khe wngsa mo na kunu gari rok bai thutai da wngna nwng sak sak da wng hino kun da wngkha mane nini sak rogo kunu rok da wngkha dukhu rok da mankhe kusu bike rok tamo wngkha sagri kisa tamo achomsa miyas nono kaham kwrwng nukma ba ang college ni thangphuru. Guys, video rok norok clear da nugwi tong ba aini yango kunu net problem omo hai rok da jigri migri rok tong kisa sabai gra di. Bro. Saslang Debbarma Vlogs bro, Nisha dara, boro Nisha dara. Mane nwng ano da swngkha no boro Nisha rok sai. Ang khe Khowai ni mwnai. Yak simi. Oh. Kokborok Music Official mwnai miya ang mela o thangliya. Tangwi hwnkha hwnkhe college ni nogo sogwimani bo kisa sal thangkha gari rok manya wngwi. Hwnkhe selema hai bo wngkha, hwnkhe kisa study rok bo khlai ma tongkha, hwnkhe thangliya hinwi tongkha ta tini rok thangjak naigwna. Tamo ano nwng subscribe khai riya sa dara. Miya ang YouTube rok hapjakliya miya sariko ang je vlog live paikha hwnkhe no college ni nogo thangkha, nogo thang maya kwchakha hwnkhe si ang. Haino rest khai tongjak khela rok kisa naikha. Haino YouTube ha hapjakliya. Tini khairsi wano Kokborok Music Official nwng ano joljak tongkhana. Kokborok Music Official. Salpirkha vlog. Ang tak Agartala o si. O, bo jaga hwno bro hospital o de. Dibori mairok da chabai khe sabai gra di. Tak phano khai ridi dara. Acha, live paikha khai rinai tak to back khlai maya do ang mo tak back khai na live job wngwi thang painai. Amoni bagwi ta. Nwng Kokborok Music Official video rok kaham khlai di. Hwnkhe nwng buino jesuk phano jobordosti khe subscribe khai ridi do. Omo hai hwnkhe bui nini content naithok se, omo hai hwnkhe bui bahan subscribe khai thangmanai do. Hwnkhe nwng kunu maino ta twi di, ang just nono teibo bwskango agoknani bagwi sama si. Nwng niji video ahaino content kaham kaham swnam di, hwnkhe audience rokni mokolo jate nini video perfect wngjaknai ja, omo hai khe video swnam di. Hwnkhe bui haino subscribe khai rinai daily daily. Dino daily no 100 ta, 50 ta haino se subscribe phainai omo hai do. Amoni bagwi norok content o focus khlai di ta. Hwnkhe nwng buino jobordosti khe subscribe khlaima bai kun dino nwng grow wngwi maya ta. Hwnkhe nwng ano sao hwnwi ang sao hwnwi amo hai rok bwkha ta twi di, ang to khainai sure. Ehe, bara phaijak se, o, o. Lavesh Debbarma, mwnai bo trade khai tei bo jaga o, dara ang khe ICTSM, Information and Communication Technology System Maintenance ta sin trade ni mung khe. Hwnkhe chini oro electronic hardware tei network wngma hai rok phwrwngjago. Hwnkhe ang je tak, ang je porimani jaga hwnkha khe Telamura ni Hawaibari. Oro ni ITI o poriwi tongo ta, dara, dara da wngkha, chwla no wngkha na abo Laris Debbarma. Tei sab sab live o tong chat khalai baidi. Norok bai kok salaini hinwi ang live o phaimani. O, acha, acha. Dara dibor kaham, mairok rok chakha sagadi, dara Laris. Tamwi rok mairok chakha. Sania Jamatia Official. Twma khai tong dada. Mwnai ko room o no haino tong tongkha ta. Class rok bo wngya, sele sugo, hwnkhe ba norok bai haino kok salai tonglaiyani hinwi live o phaimani ta. Nwng le tam khlai tong mwnai Sania, mairok da chakha diborokni. Sagare kisa. Saslang Debbarma Vlogs. Ani channel promote khai ridi. Ang ba haino tongo dada. O, o. Chakha nwng khe chaya kho dada, ang to college o siko. Ang to college rogo break rok khas khaijakya. Ang tiffin rok khaijakya ta. Hwnkhe nogo thangwi chainai ta. Ani para hwnkhe Khowai Kolanpur dara. Norokni o je tabuk je ani oro subscriber tongnai rok, kwbangmano vlogger rok tongna, baksa ba kuni category rogo bo samung khai tongna. Bong bagwi ang tini kisa uansugwi tongmani, jate borokni channel o bahai khe ang help khlai mano hwnwi. Hwnkhe norokno to ang help bo khlai tongo, tabuk bahai khe vlog khainai amtwi rok bo ang sao je ani knowledge tongthok jora. Hwnkhe channel promote ni bagwi ta kwbangma borok nano sao do khai ridi rok hwnwi. Hwnkhe amono ang kaisa uansugwi tongmani weekly o ekbar. Mane khoroksa khoroksani channel no promote khainai ba bahai khe khlaijakno naigana. Ang norokno bahai khe mane ah jaga o participate norok khlai mano. Mane ang daily no daily weekly o ekbar. Mane ekjon anda khaijakno, ekjon ba duijon omo hai khe daily no ang regular daily weekly o ang jani subscriber rokni channel o promotion khai khe nini community post o. Omo hai no kisa uansugwi tongmani naigana kho ang bahai khe khaijakno norokno sawano. Norokno ang ba amoni bagwi no uansugwi tongo do. Ang Duskini se mwnai o hwnkhe o gana se ble dara nwng bai. Boyar tamo vlog dara tam khai tong. O mwnai kun khaya hiko haino achugwi norok bai kok sai tong ata. Oi dara, miya text khaimani tamoni nukya la dara nwng live o. Miya Kokborok Music Official ani problem rok wngwi tongkha aphuru, kunu somoy ati net rok problem wngkha hwnkha hwnkhe ati SMS rok sokpaiya rok wngwi thango baksani do. Last o tangwi bo SMS sokpailiya hwnkhe amono ang tamjani wngkha norok da khaikha na norok khai tongwi da sokpailiya saimaliya aphuru. Hwnkhe ang amo khe live off khai rikha ta net rok problem wngkha na kaijano. Yango achom achom live mane tam hinai net ni kisa problem wngo do. Nini para biyang dada? Mwnai ani para hwnkhe Khowai Kolanpur o mwnai Sania. Jat nini para khe biyang ba mwnai? Yango Yakhrai bazar gana o dara Laris ani para hwnkha hwnkhe. Amo bai bisi chaliya. Tobe exact jat para ni mung saliya ta ang ulo jephuru Q&A video swnam phuru sanai hinwi ang joto aswk saya kota tabuk khulogwi. Aphuru hwnkhe jotono nokno clear khe sanai. স্যার কিরে কইছে? আইতাছে? Ang saimano babo. Pi nwng to saimanai do, nwng to chini jaiti se hwnkhe ba. Saimanai bile chini para. Ang khe exact pi nono sini se maya kho, ang khe kaham khe nuk nukya kho, no nuk khna saimaya. Ang nono pi kaham khe sini maya kho, tobo nwng, mane ang nono pi kwlai hwnwi nwng sawi simi se ang saimano tobo ang exactly nuk nukya kho pi nono, amoni bagwi ang kaham khe sini maya se wngwi tongkha ang khe, ang khe to. O, mwnai nwng Duski twi da thang, dara agi ani bike rok tongphuru wngkha, hwnkhe ang ayang twi mangno laisijago, wngkha tabuk to ani bwkhango bike rok hamya wngwi, hwnkhe tabuk khe yang Koilampur twi ma phaikha ta gari bai ba. Agi ang bike bai hwnkha khe Noirang ayang twi mang thangjago ang, teisa gana hwnwi ta. Hwnkhe yang Koilampur twi hwnkhe teisa chalo hwnkhe noi tei lama bo kaham bwla tabuk, hwnkhe aboni bagwi ang norokni ayang twi mangno thangjago tei yang Duski twi, tei shortcut hwnkhe ba. Ang nwng bai cherai phuru malai ma se hwnkhe, o. Ayangni borokno aswk siniya bwla, jat chini jati koyek jona rokno sinio, wngkhe tei chwng bai porijak borokno sinio, aswk si, aswk ang bo aswk joto sini chukya ayango babuni parani borokno ta. Hwnkhe okra rokno hwnkhe tei se siniya no hinmano, ang bo aswk thangjakya bwla ayango. Sininai twrwk twrwk khe de ba. Hingke ang norokni ayangni borokno, pi nini mo hai, moda nini mung samya, o je tak o tongmani channel o, amo hai rokni swngnai kebo sini amo hai kwrwi bwlwi rokni sao bui. Ang nana bo swngnai kha, hingke borok samya dang tong samya ta. Oi dara ang le vlog khainani lachijago, dara aboni bagwi si vlog rok khaya dara ao. Kisa pula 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 lachio. Ang bo lachio agi ang norokno sai de waisa uskang vlog ni bahai khe vlog khaine video khai bro. Ang agi waska lachio mane tam hinai nijini friend rokni bwskang phano phano vlog khai rwgya ang kaham khe. Public place o bad no ridi dolong bwskang se vlog khai rwgya. Borok mwkhang camera o naisik ang khe mwkhang kwchak kwchak wngthang waska lachio. Hingke khai amo kisa practice nango ta mane regular consistency tongna nango hingke lachi wngwi thango ta. Puila o jotono lachio. Amoni bagwi no nono nukma hai. Awa khe no yang timang se dino daily no laijago hwnkhe ba dara. No nuk khna ta. Ang yang timang kusu thangjak tabuk bike rok kisa ani hamtai wngwi tongkha. Amoni bagwi gari bai ang timang lachio ta. Ang yang timang no thangjago dara no yang timang no. Gana o tongnai se kese kese. Kok saima laimani borok. Live o je tongnai rok like riya khongkhe like khari bagwi kisa, like charta siko. Kaham de tongo nai bai, konika kaham no tongo bai. Pa onek dini pore se nwng ani live o phaisio. Ang to miyan simi live khai wngkha taisa tini bai, miya bai tini wngkha tini dui din mar mar wngkha ta. Kaham no tongo bai. Nwng se bahai tong sagari bai. Kaham de tong. Neymar Junior King. Hello, hello, Neymar Junior King. Hambai bai like rimani bagwi. Je like riya khono rogo like ri gari kisa. Pasta siko like. O bai konika diborni ta mui rok mai chakha sagari bai. Nono bahai khe ani number rwnai kha. Pi ano number rina hingka khe Instagram o text khaidi, ang Instagram o ani jephuru intro phai da ang mane hello guys omo hai ni intro khai phuru naidi aro kaisa, tam hino button nukjak phaina ani ingkoni mung, Instagram ni mung hingka aro amo search khaiwi ano chat khaidi wngya hwnkhe ba ano Facebook twi phano text khai mano pi ang Milton Debbarma hinwi thwngo. Phiya ba Milton Debbarma ani dui tinta account nukjaknai tei kaisa account thwngo tak tamni sasinai amo profile pic aro 5000 ni se follower tongo, sorry, mane friend tongo ta. Ang twi phano chat khaidi kisa. Oi dara, khuna bo live khaidi tu khuna dara. Manai khana rok le live da khaijak no saimaya, current rok kwrwi mang charge rok kwrwi wngwi kebo bai kwrwng maya manai. Ao baya twi no ompra ni weather to watwi mang singwi tongo hwnkhe ba tei chini Tiprasa bari to saimano jotono nokha somkhe si current thang paio watwi wana khe jure kok siko nobar rok khe. Nokha somkhe se current thang paio hwnkha hwnkhe ba chini ang bo amo haino bai dui tin din rok. Sabo ani mung hai ha hinwi ri hoka. Ako nako. Pi nwng ek kam khaidi, wngko Facebook tin chat khaidi. Ba friend request phano hodi. Omo mung, mane omo hai mung rida thwng pi. Ei bai koris na re. No manai ao bai. Mui morong bai o thokna hwnkha khe le mui morong hwnkhe, like rikha ang dara hambai Kokborok Music Official belai belai kheno like rimani bagwi. Tai je like riya khoro kisa ri ribai ready. NS7. Hi. Lamsogo ani live o. Thoka ao. Mui morong no thore thogo. Hai phano ang khe, ang khe kisa kisa malma bagwi chai maya ta ang khe bai. Ang mui morong mane kwmal jinis wngkha ang khe ang chai se maya ang khe. Ari si mane sori se naya, chai phano maya. Aboni bagwi ang khe kwmal jinis rok bisi chap chaya. Mungtwi kaham da dara. Kaham no manai. NS7 bwrwi nari gadi pa. Bwrwi rok ang ba, bwrwi rok dukandari to. Bwrwi nari nani amo ang kun sikla boi ha. Norok ta joli di. NS7 ang to omo hai tak, omo hai jora li ani, amo hai jora bokhorok lai thang paikha. Nwng bono hamya ta uansuk di. Oi dara, nono swngo bwrwi masa narigadi dara. Aw iko amono no reply riwi ma tongo ang bono. Kuno phano, kuno phuru malo, kuno phuru maliya, agi khai ang bo chaya, tabuk si chao. Aw bai nini kok soino, mane kuno phuru malo, kuno phuru maliya, amtwi no wngo. Oi tamo suti wngna wngya koda. Chini oro khe suti wngna le o kuno phuru uskango ang saichung 4:30 jora tonjak ang. Miya o ma tongkha 3:30 jora, tini hwnkha hwnkhe tini bo 3:30 yakha bo 4ta mo bisingo no tonjak hai ma tong. Kisa suti wngna le o. Ano subscribe khai di ta. Okay, okay, mwnai khai rinai sure, tini khe khai sinai. Kokborok Music Official na search khai khe phaina bwle baksa baksa no channel kwtal kwtal o search khai phano phaiya rok wngwi tongo ta. Subscribe khlai rinai. O ma hai di ba. Amtwi no chini oro to o degree college rok khaiya bwla. Chini oro hwnkha khe master rokni under o chwng ma tongo ta. Jephuru borok suti rikha se chwng ma thangnai. Khe degree college o nini class tongphuru nwng khairwi class paikha khe nogo phano phai tongdi. Class khaiwi phano nogo phaimano nono kebo kunu hinai tongla hai de ba oro hwnkha khe master rok under o jemon school level je cholima hai same omo hai ta. Kisa kosto tongo ta. Chwng khe adjust wng thangkha, 2 bosor kai thang kano naikha hwnkhe chwng le. Tei live o sap sap tong chat khaibai di. O tamo ano sida sinikha. On. Eto hospital on kore dise. Net slow wngwi thangkha na kisa ani tangjani bo router ni nahamani asong asong slow khai khaio. O net aswk na? On korse ni? Sorry guys, kisa net ni problem wngwi norok bai kisa cut wng thangkha na. Thangkha akon mwnai do charge rigna do bai charge di charge kwrwi hwnkha hwnkhe do. Ang Nelson si do. Ari nwng ang bagwi natwi nang nwi sai tong khaita live o. Nwng nini bwrwi bai riphik jagano hain chini ang kora. Ang wase call text khaima se ano khin tongo. Nwng riphik jak do. Ang nini number dara Somorjit ni aro naharnai. O, bini aro bon nahar de, bini aro one number tongo. Bong aro ani number tongo ta. Bong thani pan naimano noi to ayango tei yong kotor ni bwsla bini aro naimano. Ayango jisno thani pan ani number kusu borok thani tongo ayango. Oi. Sap sap live o tongo chat khaibai gede. Miyan hai dang tongkha siru chat khai chat phai rong dang tongkha. Kisa network kisa problem wngo ang ani nijini data bai khaijak ya oroni, hotspot nawi mang si khalaijak sibo wifi bai. Oi sir, group e kita disi ita? ITI admission er notice ni? 70? Oi sir, jeta group e disi Jibon sir? Ita kita? Group e, ha? Ang tongo, o. Hi, hello. O, nini para boro? O, Mister Kunal Official, ani para hwnkha hwnkhe Khowai, Kolanpur. Eta kita ITI admission? Kobe theke? Mane online? Online Copa, Copa ase. Copa ase? হ্যাঁ, 23 এ। আর এটা ইয়ো, admission লেখা দিছে, মানে তুমি করতে, এই online কবে থেকে? আরে 23-এ, উপরে আছে, দেখছে, কতটা? কবে থেকে? 10 তারিখ? 23-এ। তো কবে থেকে? 10/6। Hwnkhe tei kisa kwbangma borok, sani rok official, twma mui bai maisa kha. Yes, question bank আইছে। হ্যাঁ? Yes, question bank আইছে। ও, 12 স্কুলে আসছে নতুন। হ্যাঁ? নতুন আসছে। 12 স্কুলে আইছে। আমি তো গ্লোবাল আইডির মধ্যে দেখছি যে তারা ডেমো শুধু দিছে, মানে অরিজিনাল আছে না। কইছে আর 5 দিন পরে দিব আর কি, মানে যেটা পরে দিব। ও, ওই মে মাসের শেষে দিছে, 30 তারিখে দিছে। Mwnai Saniya, sorry, nini thango porima reply rwnaima se rimaliya wng thangkha. Ta mui bai mai chakha dada, ang mai si chaya kho, diborni phung khe chai phaikha. Hwnkhe ang ta college nogo thangwi se ma chanai. Tei ni height bwswksa? Ani height ang ni se saimaya kho. Ang waisa phano tam hinai measure se khainaiya kho hai si. Hwnkhe tei kisa guys, kwbangma borok ano baksa ani subscriber rok baksa text rok khai swngo, dara ITI ni admission buphuru wngnai hinwi swngo do. Hwnkhe tini notice ongkhorkha, 10 tarik simi norok online apply khlainai mano. Je kebo ITI porinai rok hinwi uansugwi tongo hwnkha hwnkhe ta. Hwnkhe tabuk puila swkang norok aro thangwi registration ma khainai, arpore apply ma khlainai. Mane tam tam norok trade nanani choose khaiwi bo, mane bo institute o tam tam trade tong. Norok je norokni bwkhao je uansuk tongmani trade bo institute o tongo, institute o tongkha hwnkhe, hwnkhe nwng amono select khlaina di. Hwnkhe tarpore norok online apply khlai paimani pore, tam hinai norokni original document no je institute o nwng porinani o institute o thangwi verification khai di, mane original document phunuk di, hwnkhe je oro aro institute ni teacher rok nini application no accept khaikha hwnkhe se nini merit list koknai, nini seat allotment wngnai, hwnkhe se nwng admission khaijak manai do, buji mankha na bwle? Kebo oro live nai tongo ba borok ITI porinani wng tongkha hwnkhe norok takno khlaina rwgwi ta. Dibor kaham mwnai, dibor kaham bai Susmita, dibor kaham. Maida saka sagari bai, nini age bwswk sa? Ani age hwnkha khe 24. Ida suti? Acha, thik ase, acha. Babu norokni para Kishore no da? Babu norokni para ni Kishore. Chini para o P Kishore mung rok kunu kwrwi. Oi, off kore da, ami off kore diu. Wi-Fi connect korteche. ITC. On ni? Na shutdown dise? Acha. Ho, ho. Miya nono comment khlai suka bla. Bai miya jotono comment khaikha bo do, amo nani sok pai wng tangwi hwnkha hwnkhe, miya tam hino net problem wngwi, tam hinai, tam jani SMS phailiya nokni keboni. Like done, hambai bai, belai belai kheno like rimani bagwi. Bapi no khe, oh, pi amo khe sinio, mama kwlaio chwng. Mane goyang phang phano bo amo khe tei kisa goyang phang do, sini aro duita goyang phang tongo, tam tei hai mo. Comment section off wngjak nini. Comment section off wngjak. Live o da. Miya amtwi rok phano wngwi man khna do, tam jani sinjak twi rok wng thangma khe ani mobile kisa, o achom achom lag rok wng, biyang biyang sinjak twi rok wngwi thango ta, amoni bagwi. Hwnkhe live o tai bisi rok tong manglak, tai 1 minute se tong ano, tang hwnkhe suti riwi rikha bui thangma kha. Hwnkhe norok bai tai kisa misa kok salaiwi, ang bo live off khai thang sinai ta. Hwnkhe pi nwng ano wngkha o kisa text khai ridi wngkha phano. O nwng to thaingo kakana nama nana sao do aro phano nai mano. Susmita TIT da pori tong, pori nwng. Ihi bai, o ma TIT hwnkha hwnkhe ani dream si aro porinani bagwi ang tabuk ITI si porima tongkhu. Hwnkhe lateral entry bai ang TIT o admission wngna hinwi uansugwi tongmani amono tei se admission ni bagwi notice da rino sidu lateral entry ni bagwi ITI to polytechnic ni bagwi ta. Amono nasing tongmani buphuru bo wngkono saisi maliya. Nini tamo, nini tamo hai, o, ani bwkhwnai lok suka hinwi sakha na, Mister Kunal Official. Bwkhwnai khe lok kha, Rajesh balok tongkha hwnkhe, wngmani mana nai tam line har pori tong. O bai, ang je tabuk pori tongmani hwnkha hwnkhe ICTSM, mane Information and Communication Technology System Maintenance ta chini trade ni mung hwnkha hwnkhe. Hwnkhe chini oro hwnkha hwnkhe electronic, computer hardware, networking, omo hai rok phwrwngjago ta chini o trade o hwnkha hwnkhe. Suti siri rikha, norok bai tai bisi kok sai tong manglakha, nwng dara Somorjit bai friends da tong FB o. Borok bai friend kwrwi na pi ang kaka Somorjit bai, bo bai friend kwrwi na FB o. Khwnai radi milik khe. Okay, bai ranai kaham si pori di kaham khe. Ao bai daksa jora kaham khe no poriwi tongo ang. Bwskango tei bo agongnani bagwi ta kaham kaham. Nwng nini job ni exam riya da? 8 and 9 June rinai, job ni exam rinai, amoni bai preparation najak no, ego 9 tarikh o ta. Nini bo tongna hwnkha hwnkhe nwng job ni somonde, exam somonde se nana swngo, hwnkhe nini bo apply khlaijak rok na, bo jaga rogo center kwlai kha Mister Kunal Official sagaridi. Ani le ekdom hakchalma Agartala o si, Nandanagar o. Pi nwng ano friend request ri rohor di wngya khe ba FB o tabukno ani Milton Debbarma hinwi wngya khe ba ang phano search khainai nini omo hai mung rijak hwnkhe ba. Good, good. Riya, o, acha. Aw, akon. Hwnkhe norok bai live o tai bisi kok salai tonglai mangra kha, tangwi hwnkha hwnkhe future kaham wngnai nini bai, nini. Aw bai future kaham, Ishwarni ashirbad bai, God rokni ashirbad bai jodi future kaham wngkha hwnkhe to belai kaham kokno, ang bo amono naio, future o kaham khe thangmanani. Hwnkhe bai nini kok nangkha hwnkhe to nini kokno nangthu, future o ang bo kaham nungna muchungo, sabo hamya wngna muchungnai ba jotono kaham nungna muchungo, tobo bai nini kok nangthu hai si kaham wngnai hinwi samani. Hwnkhe norok bai tei bisi kok to salai tonglai mangra kha, shooting wngwi thang pai baikha, hwnkhe ang bo thana nangnai tei ang oro saichung tei tang khai tongsinai ba. Hwnkhe norok bai sarik ba khwna rogo teisa live o phaina mano naigana, hwnkhe ba live o teisa phai phinai norok bai teisa malai phinai. Hwnkhe tinini live omswk nuknai do, jotono kaham tongbai di. Dibor kaham jotono no. Bye.